Musik Come talk if you want All right Fresh air The rastgas You saved our lives Passed out Stay there You don't want to wake up after this Trust me How's the view? It's nice What's on your mind? Do you think I'm different? Well, I don't know Are you hungry? Huh? Yes Well, still the same I feel different Things feel different It's cool growing up, Hugo Some things just make it go faster Yes Yes But we'll slow things down from now on We'll take all the time we need I can't wait to be in the mountain Soon Very soon We're going home, Hugo Our home Yes Hey Oh, hey How do you feel? You first Just like After a strange dream Yeah, a terrible one But I couldn't wake up until I dreamt it Changed Reborn Almost There's a home ahead now, Lucas Will you come with us? Well, I think You and Hugo are my home So Yes We're glad to have you with us Hey Is that well? I woke up thinking I was dead I know that one What will you do now? My mother She had a house An old house In the mountains I promised him a chance To be happy That's where we'll get it Sounds nice You'll always be welcome there I know you don't like heights Hey People change Amicia Come see Hey What's going on? Is he fine? Who knows How about we ask him directly? Alright Are you alive? What do you think? Dead people don't talk Good catch Look who finally decided to be nice Don't make me regret it The war's over, Arno We've all earned a rest You should try it too Hey Ship Down with the count It's coming fast You see? That's the thing with war You don't get to decide when it's over No, no, no This can't be happening Go inside, Hugo We need force speed The mainsail Keep steering Wheel hoist in Amicia Up here With me Coming They'll manage Stay inside the cabin At all costs Man the rope on the other side Come on, bastard That bastard couldn't let go We have to lose them They bored us Done Good They're still closing the distance No, no, no What now? Turn the sail to the wind I'll give you some slack When you pull it towards you Yes We have no right to fail this Arno We won't It's working We're picking up speed But it won't be enough They're coming Throw some cargo overboard On it Give me a hand, Amicia Coming Arches Heads down, everyone You need a sling up here, Amicia Quick I'll handle the cargo Go Right Hold on, I'm coming You really thought you could leave with my child He's not your child, you lunatic Touch him in your dick Don't hold the child Kill the rest You're the Go to hell No, no Don't die They're going to rob us No, no Amicia No Oh, no Amicia Amicia What's going on? Oh, no They fell overboard Get up, Amicia Lucas Sophia No Come on I'll cut you all to pieces There's too many, Arno Not if there are two of us Coming Take the boat For the counter-prolongs Come here, Victor Don't be a coward Don't worry You're next Enjoying seeing your men die, Victor We've got to hold on them Don't worry I won't rest until this bastard's dead We'll save your work, old man Come on Come I'm dancing your corpses We'll take theirs You'll never get the point You hear me? Take them down This is where I'll go Tomorrow begins There will be no tomorrow For anyone No We We can do this Keep coming I'm getting warm You will die, Victor Come on Come on, Amicia Stay inside Shoot No No Amicia, no Amicia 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 You killed her Shewko, come with me Shewko, come here Shewko, come here Sorry, child The rats can't help you here No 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 Er ist ein Gott. Er ist unser Dünn, Victor. Du musst ihn gehen. Zu seiner Frau. Nein. Ich habe das zu Emily. Mit ihr, ich versuche so hart zu glauben, dass das Welt nicht nur Blut und Krieg war. Aber ich kann ein Blanket über diese Flamen. Aber die Wahrheit ist, Menschen wie uns. Wir sind nötig für diesen Flamen. Whatever du mit ihm planst, wird es nicht funktioniert. Er wird dich verraten. Er wird verraten, was ich ihm sagen. Wir werden diese Welt aufbauen. Und wir werden ein Empire aus dem Flamen. Wir werden die Welt aufbauen. Es ist nicht vorbei, du Kerat! Du wohnst mir Blatt! Ich habe das Geld schon bezahlt. Jetzt muss ich mein Kind aufbauen. Bis zum nächsten Mal. Ein lieber auf dem Flamen Gritiff. Bis zum nächsten Mal. Aber sie liegen schon wieder auf dem Flamen von Flamen Gritiff. Und Sie liegen ja They사를 empfehlen! In der Flamen Gritiff. Zu diesemes Mal. Ich habe das. Ich habe das. In der Flamen. des Flamen. Ich werde das. Oh, das nicht. Das war's für heute. Entschuldigung. Ich habe mich verletzt. Ich musste uns raus, oder wir werden sterben. Wir müssen ihn zurückziehen. Der Count weiß, was Hugo kann tun. Wir müssen ihn erreichen, bevor er... Er lebt ihn noch mehr. Let's go. Sofie und Lukas haben vorgelegt, nach Horsen. Ja. Ja. Hold on, it'll kick in soon. The Count, did he say something? You broke his heart, so now he wants war. He said he'll use your brother to conquer. There'll be nothing left to conquer. I know. Saphir und Lukas? Shaken, but fine. The boy, he's the one who cleaned your wound. He's good. He went to the wreck to find supplies. I'm so glad they're alive. They'll be happy to see you. Through here, come. Take it easy. Don't go re-opening that wound. Yes. I think your potion is starting to work. To think I could have killed that bastard Count. You couldn't win this one, Arno. It's ruined. It'll never sail again. Boats come and go. But it's the sea that keeps Sophia going. You know what I mean. Focus on what matters to you. Because when it's gone... Thank you. We'll get him back. The words of a true knight, Arno. No. Really, I've never seen anything like you. Bless my brother, you bastard! Safely in my possession. Until he's ready to serve. Until he sees your head in a rag. And knows this old world must burn. Bastard! I'll handle him. Like hell you will. Listen to me for once, you damn mule. Why? So you can have your revenge? So that you can save your brother. I'll make you tell us where Hugo is. Cover my ass and stay alive. I'll handle this one. Kill the girl! I'm with you, my lord! Reinforcements are coming! Watch out! They're here! Lucas! Are you hurt? No! But we can't move! Just stay alive! We'll get you out of here! You're good! No! No! You're good! No! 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 Ja! Ich werde! Weg weg! Demolieren sie, Mädchen! Du bist für dich! Wo hast du mein Bruder? Antwort auf das, und ich werde dir einbringen. Wo ist der Junge? Die Zeit für Kompromisse hat mit Emily. Jetzt, du sterben! Die Zeit für dich! Warum hast du auch so just went to die? Sie verraten! Ihr Korrupted Blood will sow this ground! Ich werde die Wings selbst schlafen! Don't underestimate sie! Sie hat die Macht über die Kinder! Er ist mein Bruder! Talk! Wo ist er? Warum würde ich sagen? Ich komme, Kübel! Sie können uns nicht verhauen! Sie können uns alle! Wir verlieren Zeit, Arno! Wir müssen Hugo finden, Kübel! Kübel! Kübel, Kübel! Geh! Stopp den Bullshit, Victor! Wo ist er? Du wirst ihn nicht interessiert? Du willst nur mich töten! Run! Ich werde sagen, was ich will! Kübel! Kübel! Sie denken, sie sind tot. Sie sind tot. Sie hat sich auf die Masse. Masse... Sie hat den Bullen nach dem Masse, nach dem was passiert, Ihr damnd island! Schraubchen! Ich werde es sichern. Ich bin nicht mehr von mir. Open your eyes, it's too late! Now everyone will die! And he... Arno! We must leave now! You're not going anywhere! You damn idiots! Face the truth for once! It's your last chance! Why did you take up arms with this bitch, Arno? To fill the void left by yourself! Do not speak of him! His blood is on your hands! It's this war! I'll kill all of you! You abandoned us to the enemy! But you can redeem yourself now! Give a note! Stop this madness, and let the boy go! Madness makes this world go round! You'll die for nothing! I'd like so much to kill you! I'll leave just enough of you to tell me where you hid Hugo! So confident! Sir! We must evacuate now! No! We finish this! Kill the girl! She's trying to save you, you assholes! May my face light my arms! May it lead to brighter days! Emily is dead! She was the only chance this world was given! No! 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 Arno! Arno! Das ist es! Du bist zu alt, Arno, zu alt zu kämpfen! Und du bist so verdammt dumm! Amicia! Es ist dein! Es ist Aura! Arno! Was kann ich tun? Du kannst du zu schreien. Entschuldigung, ich... Bitte, nicht... Nein! Es ist die richtige Zeit. Und... Und... Du hast mir die letzte Zeit gegeben. Er ist ein großartiger Mann. Und du... Ich weiß... Du... Ich weiß... Ich weiß... dass du... Und wieder... Ich verstehe... ... Es wird die Sonne tönt, die Nebula. Du hast es gemacht, du Idiot. Jetzt haben wir alle, du. Es ist überall. Die Rats werden nicht verbrechen. Das ist seine Verwaltung. Wir haben noch Zeit. Das ist wichtig? Wir gehen einfach. Ich mache Raum. Ich werde die Reins nehmen. Ich muss etwas machen. Wie weit sind wir von Marseille? Nicht weit, ich würde sagen. Amicia, bist du okay? Nein, ich könnte... Du kannst nicht. Ich weiß gar nicht, wie du es standest. Du hast alles getan, und er wusste es, Amicia. Besides, du hast ihm das, was er am meisten braucht. Der Counts' Tod? Nein! jemanden, jemanden. Ein wirkliches Ziel. Ja. Ja. Er hat seine Leben für uns gegeben. Ich werde es nicht für nichts geben. Jetzt müssen wir herausfinden, wo Hugo ist. Das ist das Problem. Marseille ist eine riesige Stadt. Ich weiß nicht. Die Nebula-Näbula-Näbula-Näbula-Näulein hat. Ich weiß nicht. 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 Wir brauchen mehr Menschen zu helfen. Wir brauchen mehr Menschen zu helfen. Wir sind sicher, es wird es halten? Mann, sagen Sie. Sie sind die Tür. Warum? Weil dieser Rumble kommt von der anderen Seite. Aber was sind die noch in der anderen Seite? Sie sind already dead. Keep going. Was machen wir? Es gibt noch einen Garten weiter. Aber das Heid ist in der Weg. Warte, wir haben dieses Cannon. Wissen wie es funktioniert? Ich weiß nicht. Warte. Du stehst hier? Das muss es sein. Ich habe es herausgefunden. Ich glaube, ich habe es herausgefunden. Geh weiter. Dann. Woah! Ist das... ... das Grieft fire? Ja. Die Kalken hat einen Kalken gefangen. Und die Ordnung. Also, wir gehen... ... nach diesen Ständen? Nicht denken jetzt. Wir gehen, Sophia. Wir gehen wieder mal. Wir gehen schon! Hm. Die Kalken sind nicht aus dem Blumen. Nein. Sie kommen aus den Städten. Es fühlt sich wie ein Herzbeizei. Suh Herz hat sie besucht. Sie können wie er das ... So this is how it starts! What? A punishment! What the hell?! I'm supposed to be a monster! Hey, hey! It's crazy! And hard! But there's not too many! Goddammit! Oh, my goodness! They're not stopping! They're all here. This really is the end. We're not going fast enough! Horses can't go any farther, sir! Way too close! I don't know! We may slow them down! I hope so! Please, please! Slow down! Help! Get help! We're not changing life! Looks like it! What? Freeze! Go, Sam! Go! I see the gate! Too late! Go as far as... No! Hugo... Sophia! Over here! Who's wounded? Who's not? Who's not? We're here! I've never been to Marseille. Oh! You came in the loveliest season. Let's go find my brother. It's okay! Come here! Come here! Come here! It's okay! Oh… I'm sure it's okay! And I thought you were unstoppable. I'm not. I just forget it sometimes. Lukas. I must say. It's an honor to have you by my side. You're the most reliable, steady, nice thing in the world. I don't know, but you're my family. You're sharing all this because you think you won't make it? You all still have a lot to live, so you'll make it. This is a damn order. He must live. He deserves so much better than this. Now, just watch your step. You're safe. Let's go. Untertitelung. BR 2018